نبي لك شفاعة وهذا مطلبي يا نبي يا رسول الله يا نبي يا نبي لك شفاعة وهذا مطلبي يا نبي يا رسول الله يا نبي يا نبي لك شفاعة وهذا مطلبي يا نبي أنت المرتجى يوم زحام اشفع لنا يا خير الأنام أنت المرتجى يوم زحام اشفع لنا يا خير الأنام اشفع لنا يا حبيبنا اشفع لنا لنا يا حبيبنا لك شفاعة يا رسول الله يا نبي يا نبي يا رسول الله يا نبي يا نبي لك شفاعة وهذا مطلبي يا نبي يا رسول الله يا نبي يا نبي لك شفاعة وهذا مطلبي يا نبي اللهم صلي وسلم وبارك علي وعلى آله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القوي سلطانه الواضح برهانه المبسوط في الوجود كرمه وإحسانه صلى الله عليه تعالى مجده وعظم شانه خلق الخلق لحكمة وطوى عليها علمه وبسط لهم من فائض المنة ما جرت به في أقداره القسمة صلى الله عليه فأرسل إليهم أشرف خلقه وأجل عبيده رحمة تعلقت إرادته الأزلية بخلق هذا العبد المحبوب فانتشرت آثار شرفه في عوالم الشهادة والغيوب صلى الله عليه فما أجل هذا المن الذي تكرم به المنان وما أعظم هذا الفضل الذي برز من حضرة الإحسان صورة كاملة ظهرت في هيكل محمود صلى الله عليه فتعطرت بوجودها أكناف الوجود وطرت برد العوالم بذكرات التكريم اللهم صل وسلم أشرف الصلاة وتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. Sidana Nabi, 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 Sidi Muhammad Amin, Kutbi Habibin Nabi, Habibin Nabi, Sidi Muhammad Amin, Kutbi Habibin Nabi, Habibin Nabi. Sidanan Nabi, Sidanan Nabi, Sidanan Nabi, Sidanan Nabi,
Sidana Nabi, Sidana Nabi, Sidi Muhammad Amin, Qutbi Habibin Nabi, Habibin Nabi, Sidi Muhammad Amin, Qutbi Habibin Nabi, Habibin Nabi. Musalliyan ala khitam, ala khitamil anbiya. Musalliyan ala khitam, ala khitamil anbiya. Wal ali wa sahbil huda, sahbil hudatil atqiya. Wal ali wa sahbil huda, sahbil hudatil atqiya. Rabbi fangfa'na, Rabbi fangfa'na bi barakatim. Wahdina al-husna, wahdina al-husna bi hurmatim. Rabbi fafana, Rabbi fafana bi barakatim. Wahdina al-husna, wahdina al-husna bi hurmatim. Ya Rasulallah, ya Habiballah, ya Rasulallah, ya Habiballah. Sidana Nabi, Sidi Muhammad Amin, Qutbi Habibin Nabi, Habibin Nabi, Sidi Muhammad Amin, Qutbi Habibin Nabi, Habibin Nabi. Musalliyan ala khitam, ala khitamil anbiya. Musalliyan ala khitam, ala khitamil anbiya. Wal ali wa sahbil huda, sahbil hudatil atqiya. Wal ali wa sahbil huda, sahbil hudatil atqiya. Rabbi fangfa'na, Rabbi fangfa'na bi barakatim. Wahdina al-husna, wahdina al-husna bi hurmatim. Rabbi fafana, Rabbi fafana bi barakatim. Wahdina al-husna, wahdina al-husna bi hurmatim. Ya Rasulallah, ya Habiballah. Ya Rasulullah, ya Habiballah. Sidana Nabi, Sidi Muhammad Amin, Qutbi Habibin Nabi, Habibin Nabi, Sidi Muhammad Amin, Qutbi Habibin Nabi, Habibin Nabi. Musalliyan ala khitam, ala khitamil anbiya. Musalliyan ala khitam, ala khitamil anbiya. Wal ali wa sahbil huda, sahbil hudatil atqiya. Wal ali wa sahbil huda, sahbil hudatil atqiya. Rabbi fangfa'na, Rabbi fangfa'na bi barakatim. Wahdina al-husna, wahdina al-husna bi hurmatim. Rabbi fangfa'na bi barakatim. Wahdina al-husna, wahdina al-husna bi hurmatim. Ya Rasulallah, ya Habiballah, ya Rasulallah, ya Habiballah.
Sidana Nabi Sidi Muhammad Amin Qutbi Habibin Nabi Sidi Muhammad Amin Qutbi Habibin Nabi Allahumma salli wa sallim wa barik ani wa ala ani تجلى الحق في عالم قدسه الواسع تجلى انقضى بانتشار فضلي في القريب والشاسع صلى الله عليه فله الحمد الذي لا تنحصر أفراده بتعداد ولا يمل تقراره بكثرة ترداد حيث أبرز من عالم الإمكان صورة هذا الإنسان ليتشرف بوجوده الثقلان وتنتشر أسراره في الأكوان فما من سر اتصل به قلب منيب إلا من سوابغ فضل الله على هذا الحبيب يا لقلب يا لقلب سروره قد توالى يا لقلب يا لقلب سروره قد توالى بحبيب أما الآن ما نوالى بحبيب أما الآن ما نوالى يا لقلبي يا لقلبي سروره قد توالى يا لقلبي يا لقلبي سروره قد توالى بحبيبي أما الآن ما نوالى بحبيبي أما الآن ما نوالى جل بشر جل منشر فوج دور ولك غمر الكون بهجة وجمالا جل منشر جل منشر فالوجود بنوري غمر الكون بهجة وجمالا يا لقلبي سروره قد توالى يا لقلبي سروره قد توالى بحبيبي أما الآن ما نوالى بحبيبين أما الآن ما نوالى وترقى في الحسن أعلى مقامي وتناهى بوجهه وتعالى قد ترقى في الحسن أعلى مقامي وتناهى في مجده وتعالى يا لقلبين يا لقلبين سروره قد توالى يا لقلبين يا لقلبين سروره قد توالى بحبيبين أما الآن ما نوالى بحبيبين أما الآن ما نوالى لحظته عيون في من تلته بشرك بلا يزي طلالا لحظته العيون في مثلته يا
بشرا ذا بشرا ذا من يزيهم ضلالا يا لقلب يا لقلب سرور قد توالى يا لقلب يا لقلب سرور قد توالى بحبيب بحبيب أما الآن من والى بحبيب بحبيب أما الآن من والى وهو من فوق علم ما قد رأته رفعة في رفعة في شؤونه وكمالا وهو من فوق وهو من فوق علم ما قد رأته رفعة في رفعة في شؤونه وكمالا يا لقلب سروره قد توالى يا لقلب يا لقلب سروره قد توالى بحبيب بحبيب أما الآن من والى بحبيب بحبيب أما الآن من والى فحين قرب أوان ودعي هذا الحبيب أعلنت السماوات والأرضون ومن فيهن بالترحيب وأمطار جود الإلهي على أهل الوجود تثيج وألسنة الملائكة بالتبشير للعالمين تعيج سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر والقدرة كشف انقناء هذا المستور ليبرز نوره كاملا في عالم الظهور نورا فاق كل نور وأنفذ الحق حكمه على من أتم الله عليه النعمة من خواص الأمة أن يحضر عند ودعه أمة تأنيسا لجنابها المسعود ومشاركة لها في هذا السماط الممدود فحضرت بتوفيق الله سيدة مريم وسيدة آسية ومعهما من الحور العين من قسم الله له من الشرف بالقسمة الوافية فأتى الوقت الذي رتب الله على حضوره وجود هذا المولود فانفلق صبح الكمال من النور عن عمود وبرز الحامد المحمود مذعنا لله بالتعظيم والسجود صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا ربي صلي وسلم يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك يا رسول الله صلوات الله عليك يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك يا رسول الله صلوات الله عليك أشرق الكون ابتهاجا بوجود المصطفى أحمد ولأهل الكون أنس يا رسول الله وسرور قد تجدد يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام
salam alaika ya Rasulullah, salawatullah alaika. Fadrabu yahlal mathani fazarul yumani gharrat واستبيعوا بجمال يا رسول الله فقفي الحسن تفرد يا ربي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك يا رسول Allah alaika.
الله ببركات الهادي محمد يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركات الهادي محمد يا الله وصلاة الله تغشى يا الله أشرف الرسل محمد يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركات الهادي محمد يا الله وسلام مستمر يا الله كل حين يتجدد يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركات الهادي محمد يا الله وكريم الأرواح منا يا الله بلقاء خير الأنام يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركات الهادي محمد يا الله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الفاتحة لحبيبنا رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وأزواجه وذريته أن الله يعلي درجات في الجنة ويغفرنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم في الدين والدنيا والآخرة الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين الفاتحة للأولياء والصالحين في مشارق الأرض ومغاربها وبالخصوص شيخ سنة قرنجتي والحبيب حسن بن حباب هارون الحبيب أبو بكر بن محمد السقاف والسيد محمد بن علي المليكي والشيخ علي بن محمد الرهبيني والشيخ بن علي والشيخ عبد الرحمن الطيب والشيخ عدل بن عبد الله والحبيب محمد بن الشيخ بن يحيى والحبيب إدريس بن عمر الكاف والحبيب عبد القادر بن أحمد السقاف والحبيب طاهر بن شيخ بن يحيى والشيخ محمد سعيد بن البطي والشيخ عبد المحبوب والشيخ عبد الوهاب سن الخطب أحمد أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويعلي درجاتهم في الجنة وينفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم في الدين والدنيا والآخرة الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين الفات إلى شيخنا والحبيب عبد الله بن محمد بحرون والحبيب سليم بن عبد الله الشاطري والحبيب علي مشهور بن حافظ والحبيب عمر بن حافظ والحبيب علي بن عبد الرحمن الجفري والشيخ محمد الحافظ السنقطي والشيخ محمد بن علي بعطيه وشيخنا أبو يحيى وجميع مشايخنا ومشايخنا ومشايخنا ووالدينا ووالديكم وإخواننا وإخوانكم وأخواتنا وأخواتكم وأولادنا وأولادكم وأصدقائنا وأصدقائكم وجميع المسلمين والمسلمات أن الله يفتح علينا وعليهم فتوح العارفين ويغفر لنا ولهم ويهدينا وإياهم ويطول أعمارنا وأعمارهم في الطاعة والصحة والعافية ويوسع أرزاقنا وأرزاقهم ويقضي حاجتنا وحاجتهم ويبلغ أمالنا وأمالهم وجعلوا بيننا وبينهم مودة صادقة متواصلة مع الحفظ والعصمة من الزلات والأخطاء والفتنة في الدين والدنيا والآخرة الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين
أستغفر الله العظيم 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 لي ولوالدي وللمسلمين جميعا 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 اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم
إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد البشير والنذير الذي تنفتح به أبواب الخير وتنغلب به أبواب الشر وعلى آله الأطهار وأصحابه الأخيار. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد البشير والنذير الذي تنفتح به أبواب الخير وتنغلب به أبواب الشر وعلى آله الأطهار وأصحابه الأخيار. اللهم صل على سيدنا محمد البشير والنذير الذي تنفتح به أبواب الخير وتنغلب به أبواب الشر وعلى آله الأطهار وأصحابه الأخيار. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله لا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اقرأوا الدعاء.
Walhamdulillahi Rabbil Alamin. Ya Arhamar Rahimin, Ya Arhamar Rahimin, Ya Arhamar Rahimin, Farrij 'alal Muslimin. Ya Arhamar Rahimin, Ya Arhamar Rahimin, Ya Arhamar Rahimin, Farrij 'alal Muslimin. Ya Arhamar Rahimin, Ya Arhamar Rahimin, Ya Arhamar Rahimin, فرج على المسلمين. عسى الله أن يتقبل منا ببركة الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Baik, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebelum dimulai acara, kami akan menyampaikan satu informasi pengumuman gebyar syiar dan doa bersama menyambut tahun baru Islam 1 Muharram 1438 Hijriah bersama Majelis Al-Bahjah dengan tema Hijrahku Hanya Untuk Allah dan Rasulullah. Insya Allah akan diadakan dengan beberapa rangkaian acara. Gebyar syiar ini akan dilaksanakan insya Allah hari Sabtu depan, tanggal 1, bertepatan dengan tanggal 1 Oktober 2016, dengan rangkaian acara diantaranya konvoi syiar dari Lembaga Pengembangan Dakwah Al-Bahjah Sendang Sumber Cirebon. Insya Allah akan dimulai pada pukul 15.30 pada asyar insya Allah, langsung menuju Masjid Al-Falah PT Raja Wali II yang berlokasi di Wahidin. Kemudian dari Masjid Al-Falah, kita akan sama-sama long march bersama beberapa sahabat dan saudara kita dari beberapa kalangan dan komunitas, langsung menuju Masjid Raya At-Taqwa. Dan di Masjid Raya At-Taqwa nanti insya Allah akan diadakan beberapa acara, diantaranya pembacaan doa akhir tahun dan doa awal tahun, dan juga ada tausiah dari para guru-guru mulia kita. Baik, sekali lagi kami sampaikan kepada seluruh kaum muslimin muslimat pada umumnya, ikuti gebyar syiar dan doa bersama menyambut tahun baru Islam 1 Muharram 1438 Hijriah bersama Majelis Al-Bahjah dengan tema Hijrahku Hanya Untuk Allah dan Rasulullah. Insya Allah pada hari Sabtu depan, bertepatan dengan tanggal 1 Oktober 2016 pada pukul 15.30, diawali dengan konvoi syiar dari Lembaga Pengembangan Dakwah Al-Bahjah menuju Masjid Al-Falah PT Raja Wali II yang berlokasi di Wahidin. Kemudian akan dilanjut dengan long march dari Masjid Al-Falah PT Raja Wali II di Wahidin menuju Masjid Raya At-Taqwa. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina wa Maulana Muhammad ibni Abdullah wa ala ali wa sahbihi wa mawalah wa la haula wa la quwata illa billah amma ba'du. Yang kami muliakan, kami cintai kepada guru kita semua Buya Yahya. Semoga Allah Subhanahu wa taala selalu memberikan kepada beliau umur panjang dengan keadaan taat sehat wal afiat, dan dipermudah segala urusan beliau, baik urusan dunia maupun akhiratnya, dan mudah-mudahan urusan dakwahnya pun dipermudah oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin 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 ya rabbal alamin. Tak lupa kepada para hadirin hadirat, para orang tua kami yang alhamdulillah pada kesempatan pagi hari ini Allah Subhanahu wa taala masih memberikan kepada kita semuanya kesempatan untuk senantiasa hadir di tengah-tengah majlis yang mulia seperti ini. Semoga Allah Subhanahu wa taala tetap memberikan keistiqomahan dan ilmu yang akan kita dapatkan dapat kita amalkan dalam kehidupan kita sehari-hari. Amin amin ya rabbal alamin. Tak lupa kami sapa para pendengar setia radioku, para pemirsa Al-Bahjah TV dimanapun Anda berada. Semoga tetap istiqomah dalam mendengar dan menyimak kajian-kajian hikmah
atau untaian-untaian kata mutiara ilmu yang akan disampaikan oleh para guru-guru mulia. Baik, sebagaimana seperti biasa di Lembaga Pengembangan Dakwah Al-Bahjah Cirebon, rutin setiap hari Ahad diadakan kajian dengan kitab syarah Riyadhus Shalihin bersama guru kita semua, Buya Yahya. Baik, insyaallah kalau memungkinkan akan ada live streaming atau siaran langsung daripada guru kita semua, Buya Yahya. Baik, pada kesempatan pada pagi hari ini yang akan memberikan mau'idhoh hasanahnya yaitu Al-Habib Hisham Al-Habsi. Mari kita persiapkan hati dan pikiran kita agar kita semua mendapatkan ilmu yang bermanfaat. Amin. Amin ya Rabbal Alamin. Seperti biasa, majelis kita saat ini disiarkan langsung oleh Al-Bahjah TV. Bagi Anda yang ingin mengunjungi alamat kami yaitu di www.albahjah.tv dan disiarkan langsung oleh Radio Ku Network yaitu di www.radioku.com. Baik, untuk memanfaatkan waktu, mari kita simak kajian bersama Al-Habib Hisham Al-Habsi. Kepada beliau dengan segala hormat kami persilahkan. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa Maulana Muhammad udhukuru salata ala Nabi Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillah. Walhamdulillah. Al-khairu wa syarru bima syi'atillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa kurrati a'yunina Muhammadin ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah wa la hawla wa la quwata illa billah amma ba'd. Yang kami hormati guru kita semua, Buya Yahya, kita doakan beliau matta'an Allah bituli hayatihim. Semoga Allah memanjangkan umur beliau, memberikan kepada beliau rizki yang halal, tayyiban, mubarakan fih ala kulli hal. Dan semoga Allah Jalla Jalaluh selalu menjadikan beliau perantara antara kita dengan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa sahbihi wa sallama. Yang kami hormati para pemirsa, para pendengar Radio Duku dimanapun kalian berada, dan para hadirin hadirat rahimakumullah, ketahuilah bahwasanya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada suatu hari beliau pernah bersabda, kata beliau, beliau seraya berpesan, al muslim alal muslim haram damuhu wa maluhu wa irduhu. Kata baginda Nabi, seorang muslim di hadapan muslim lainnya maka ia haram mengganggu darah muslim lainnya, haram mengganggu harta orang muslim lainnya, dan haram juga mengganggu kehormatan atau harga diri daripada orang Islam lainnya. Maka para hadirin hadirat rahimakumullah, untuk melaksanakan hal ini kita harus tahu apa saja sekiranya yang dapat mengganggu orang-orang Islam. Dikatakan bahwasanya di dalam kitab Risalatul Jami'ah bahwasanya anggota tubuh yang dapat melakukan dosa yang bisa mengganggu orang muslim lainnya itu ada 7 anggota tubuh. Ya, ada mata, telinga, mulut, kedua tangan, kaki, perut, dan juga kemaluan. Maka kita bahas yang pertama yaitu adalah dosa yang biasa dilakukan oleh mulut kita. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berpesan kepada kita, wahai para sahabatku, wahai para umatku, kuffa alaika hadza, jaga olehmu ini mulut-mulut kalian. Kita diperintahkan, dipesan untuk kita menjaga kita punya mulut. Dikatakan di dalam hadis yang diriwayatkan oleh sahabat Sa'ad bin Sahal, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, man yagmanu li ma baina lihyai wa ma baina rijlih admanu lahul jannah. Barang siapa, kata baginda Nabi, yang dia menjaga apa-apa yang ada di antara kedua jenggotnya dan apa-apa yang ada di antara kedua kakinya,
mulut dan kemaluan, maka apa kata Rasulullah? Jaminannya adalah aku akan menjaminnya memasuki sorga. Kalau kita mau masuk sorga bersama baginda Nabi, menjadi tetangganya Nabi, maka Rasulullah berpesan, ayo jaga diantara kita daripada mulut-mulut kita. Yang pertama, dosa yang biasa dilakukan oleh mulut, yang disebutkan di dalam kitab Riyadhus Salihin adalah bab ghibah. Jika ditanya, apa itu ghibah? Mal ghibah, apa itu ghibah? Dikatakan ghibah itu adalah zikraka akhakal muslim bima yakrah wa in kunta sadikan, menyebut tentang saudaramu yang Islam ya dengan sesuatu yang ia benci ketika engkau bahas mengenainya. Wa in kunta sadikan, walaupun engkau betul dalam hal itu, dia betul benar-benar melakukan sesuatu yang tercela dalam agama. Tetapi kalau ini membuat benci temanmu yang digibah, maka ini termasuk kategori gibah, yang mana gibah termasuk daripada 70 dosa besar yang taubatnya adalah dengan cara khusus, yaitu bertobat kepada Allah Subhanahu wa taala. 70 dosa besar diantaranya adalah gibah, ngomongin saudara kalian yang lain. Maka para hadirin hadirat rahimakumullah, apa sih orang yang ghibah itu yang kayak apa? Kapan kita ini dikategorikan sebagai orang yang ghibah? Dikatakan termasuk orang yang terkena dosa ghibah itu ada 3 orang. Yang pertama, orang yang ngomong tentang kejelekan saudara yang lain. Yang ngomong ya itu tukang ghibahnya. Kedua, yang denger, udah denger dia enggak diem, dia ikut komen. Ya, nimpali. Kemarin saya dengar ibu sebelah tuh dia begini-begini. Oh iya benar. Ya, katanya benar begitu. Wah. Ikut nimpali. Jadi bukan dengar saja plus komen dia ikut ngomong juga. Maka apa? Ini juga kena dosanya ghibah. Yang ketiga apa? Yang diem aja, oh saya mah dengar aja Pak Ustadz ya, ya saya mah sore-sore tuh kalau nonton televisi saya mah nonton aja ya, katanya artis fulan melakukan ini ya, saya mah nonton saja. Kalau nonton gimana? Nonton, dengar tidak komen, anteng gitu khusyuk ya, itu juga mendapat dosanya ghibah. Mendengar hal ini, orang Yahudi ikut campur. Ya, dilihat, aduh, ini umat Islam, Masya Allah, demen yang namanya nonton para ustadz, para kiai. Ya, akhirnya dibikinlah program tontonan yang di dalamnya disebutkan tentang ghibah. Awalnya, tontonlah acara ghibah. Ya. Umat Islam apa? Aduh, ghibah ya, kata Pak Kiai, dosa besar. Ya, janganlah, jangan nontonlah, gak ada yang hadir, gak ada yang nonton. Ya, iklannya gak ada yang masuk. Akhirnya apa? Wah, harus diganti ini nama programnya ya. Acara gosip. Ya, dibungkus pakai bungkus emas. Ya, bukan ghibah lagi. Namanya acara gosip. Akhirnya datanglah beberapa ibu-ibu yang mengatakan, memfatwakan, Pak Ustadz kalau ghibah dosa. Kalau gosip mah enggak. Ya, ya gosip itu apa? Ghibah yang dibungkus emas sama orang Yahudi, namanya gosip. Dikasih merek macam-macam ya. Tontonlah acara setajam golok, ya, kata dia gitu. Iya, acara infotainment. Ya, ini kan demen ya sore-sore menemani sambil masak. Ya, maka apa? Itu juga termasuk dapat dosanya ghibah. Walaupun kalian hanya nonton, maka para hadirin hadirat rahimakumullah, sebagaimana hukum-hukum lainnya, orang Yahudi juga berkata, umat Islam itu kalau dengar kata-kata khomer, ya itu anti sama khomer, apa? Bir, minuman memabukan, beralkohol. Orang Islam gak ada yang mau nyicipin, gak berani. Kenapa? Dosanya gede. Ya, jadi apa? Dibungkus emas.
Ya, apa? Namanya ganti, jangan khomer. Khomer terlalu mencolok, namanya apa? Whisky. Ya. Ada lagi temannya whisky, ya, punya adik namanya vodka. Masuk ke Jepang jadinya sake. Ya, namanya macam-macam, ada brandy namanya. Apa itu apa? Program Yahudi supaya umat Islam samar. Pak Kiai ngajarkannya kalau hukumnya khamer haram, tapi whisky mah kayaknya boleh deh ya. Apalagi disamarkan bahwasanya kadar alkoholnya itu kecil, enggak apa-apalah. Ya, enggak, semuanya haram. Timbul lagi ada namanya tufan. Disebutkan di dalam Al-Qur'an bahwasanya tufan atau yang kita kenal dengan angin tomat, angin topan itu dulu zaman Nabi Musa angin topat tuh ngebawa air. Bah, air bah. Apa zaman sekarang jangan tufan namanya. Kalau tufan nanti umat Islam kembali kepada ayat Al-Qur'an, ingat dulu azab kepada umatnya Nabi Musa, musuhnya Nabi Musa. Maka apa? Jangan tufan. Ganti kata-katanya apa? Oh, di Aceh 2001 ya, apa? Tsunami. Ya, pakai nama lain. Jangan tufan, tapi tsunami. Kalau tsunami umat Islam enggak paham, dipikir tsunami itu adalah apa? Pergerakan lempeng bumi antara bumi dengan bumi geser sehingga menimbulkan air bah. Enggak ada hubungannya sama dosa yang dilakukan sama warga Aceh. Sehingga apa? Umat makin jauh, umat makin tidak sadar. Para hadirin hadirat rahimakumullah, itu tadi deh acara ghibah, acara gosip infotainment. Hukumnya sama seperti ghibah. Selanjutnya para hadirin hadirat rahimakumullah, di dalam Al-Qur'an Allah mengancam orang-orang yang ghibah dengan beberapa efek yang bakal dia dapatkan. Di dalam ayat Al-Qur'an dikatakan, "Wa la yaghtab ba'dukum ba'dha," dan janganlah kalian saling ghibah di antara satu dengan yang lainnya. Kenapa? Ayuhibbu ahadukum, apakah kalian suka jikalau salah seorang kalian, kata Gusti Allah, ayakula lahma akhih, memakan daging saudaranya, maitan, dalam keadaan bangkai, mentah, mau makan daging saudara gitu ya, datang ke tukang baso, ini baso apa? Baso manusia, ya, mau. Syaratnya apa? Mau masuk toko nih baso, syaratnya harus ngomongin orang. Oh, enggak usah bayar, gratis ya. Itu makan daging saudara dalam keadaan mentah, maka langsung dijawab oleh Gusti Allah sebelum manusia ngejawab, fakarihtumu, maka tentu kalian akan membencinya. Tentu kalian tidak mau untuk memakan daging saudara kalian sendiri dalam keadaan mentah. Diceritakan pada sahabat baginda Nabi, dulu ada seorang wanita, dua orang wanita itu kerjaannya demennya apa? Ghibahin orang. Iya, Ibu Anu, ya, dasar enggak tahu diri. Ya, masa saya lewat dia enggak senyum ke saya? Iya, sama saya juga. Oh, ghibah ngobrol. Akhirnya Rasulullah mengkasyaf, dipanggil tuh dua orang. Panggilin tuh dua orang suruh sini. Dipanggil tuh dua wanita tadi dihadapkan ke Rasulullah. Rasulullah bersabda, "Muka, bukalah mulut kalian berdua." Ketika dibuka, mereka pun muntah, mengeluarkan seonggok daging yang mentah dan busuk. Itu dosa yang nyata, keluar daging. Ya, kita aja na'udzubillah min dzalik kena yang namanya amandel saja udah keder, ya. Ini keluar daging, wih, penyakit apa ini? Jangan-jangan kena guna-guna kan gitu. Oh, enggak usah jauh-jauh tafsirannya. Kalian pasti kemarin-kemarin pernah ghibah. Nanti pada hari kiamat, Rasulullah dalam taklimnya pernah bercerita tentang hari kiamat. Rasulullah bertanya kepada para sahabatnya, "Wahai sahabatku, wahai umatku, atadruna manil muflis?" Apakah kalian tahu siapa sih orang-orang yang bangkrut itu? Yang merugi itu siapa? Kata para sahabat dijawab, "Menurut kami ya Rasul, orang yang bangkrut itu orang yang enggak punya uang, orang yang enggak punya harta." Apa kata Rasulullah? Tidak.
Sesungguhnya orang yang bangkrut itu hakikatnya adalah orang-orang yang nanti kelak di hari kiamat mereka datang dengan pahala puasanya, ya, mereka datang dengan pahala sholatnya, datang dengan pahala sodakohnya yang banyak, tetapi dia juga mencaci maki fulan sewaktu di dunia, dia mengece fulan sewaktu di dunia, dia ngomongin aib saudaranya sendiri sewaktu di dunia, maka apa? Maka Allah pun mengadili mereka nanti yaumal hisab, dan Allah memberikan pahalanya orang yang tadi datang kepada pahala orang yang dia omongin, diberikan semua. Orang pada nagih, mana ya Rasul, ya Allah keadilannya, diberikan semua pahalanya, sehingga dikatakan ketika orang ini habis pahala sholatnya, habis pahala-pahala ibadahnya, habis semua, maka Allah mengirim dosa-dosa orang yang nagih tadi dibalikkan kepada orang yang tadi menggibah, sehingga Allah memasukkan orang tadi ke dalam neraka karena apa? Tidak punya pahala dan dipenuhi dengan seluruh dosa. Apa ini sebabnya? Ngomongin orang. Ngomongin orang tidak sembarangan. Kalau kita berani ngomongin orang, harus berani nanggung yang namanya punya dosa. Para hadirin hadirat rahimakumullah. Kemudian Pak Ustadz, kalau gitu bagaimana solusi agar kita terhindar dari dosanya ghibah? Dikatakan bahwasanya yang pertama adalah dengan bertaubat. Maka dikatakan cara taubat daripada dosa ghibah itu ada empat. Yang pertama adalah mencabut diri. Ya, lagi ngobrol nih sama umi-umi arisan. Ya. Atau bapaknya sama teman-teman kantor ngomong, iya si bos, ya biasanya gitu. Ngobrol, tiba-tiba ingat, oh iya benar, kata Rasulullah jangan ghibah. Maka apa? Tugasnya mencabut diri yang pertama kali. Dengan berapa cara? Minimal dengan dua cara. Yang pertama, engkau nyetop obrolan yang lagi diobrolin oleh teman-temanmu. Oh bu, afwan bu, stop. Ini ayo istighfar semuanya. Kenapa? Kita ini lagi ngomongin orang. Ya, ghibah. Kita ini lagi ghibah. Ya, udah stop. Tobat ilallah. Atau ibunya nyaut, adanya, "Oh, paus, ini kan ini, Bu. Ini mah gosip. Gosip mah boleh. Ah, susah diomongi apa? Enggak bisa di-stop, kalian apa? Mencabut diri dari majelis tersebut. Ya, menghindar dari majelis tersebut. Kabur. Jangan deketin lagi tuh kelompok ibu-ibu ini. Kabur kalau kita ghibah karena terpengaruh oleh orang. Kedua, caranya gimana? Nyesel. Ya, pernah ghibah, ngomongin saudara, ngomongin keluarga, ngomongin temen, ngomongin tentang tetangga. Maka apa? Oh, ngomongin guru, kiai, ustadz. Hati-hati, itu makannya bukan makan daging mentah lagi. Tapi kayak-kayak makan daging mentah. Yang mana dagingnya udah dibumbuhi racun. Ngomongin kiai, ngomongin ustadznya, abis makan daging beracun, mati innalillahi. Kan gitu. Maka apa? Mencabut diri. Kedua, nyesel ya Allah, ana gak mau ghibah lagi ya Allah, tobat. Nyesel dengan benar-benar nyesel. Ketiga, berjanji gak bakal ngulangin lagi. Ya Allah, insya Allah besok, minggu depan ana gak bakal ghibah lagi. Ya, walaupun nantinya bakal ghibah lagi, tapi udah pernah nyesel. Dan terakhir ini adalah cara yang paling susah, cara tobat dari ghibah adalah engkau datangi orang yang pernah engkau ghibah dengan teman-temanmu, datangi orangnya, kemudian engkau minta maaf seraya mengatakan apa yang dulu pernah dighibah. Ibu, maaf ya Bu ya, kemarin saya ghibah ibu. Saya minta maaf, benar. Kemarin saya ngatain ibu, ibu hidungnya mancung ke dalam, ya. Ibu itu rewel, ya. Ibu itu pelit, ya. Apa? Dikasih tahu semuanya. Wah, Pak Ustadz nantinya marah, ya. Ya iya, tanggung jawab, nantinya marah. Kalau marah harus pinter ngademin, kasih hadiah, ya. Kasih coklat, kasih hadiah yang banyak. Sehingga apa? Yang penting kita apa? Dapat maaf ridhonya ia ketika di dunia. Sehingga nanti di kiamat kita tidak dituntut oleh mereka orang. Ya. Kemudian para hadirin hadirat rahimakumullah. Datangi orangnya, cerita dengan detail. Ya.
Selanjutnya kita masuk ke bab bahwasannya ternyata semua ghibah itu tidak semuanya haram. Ada ghibah yang diperbolehkan. Oh, ibu-ibunya senang nih. Oh, ada Pak Ustadz, ada, tenang ya. Ada buat bahan obrolan mungkin. Dikatakan kullu syai'in mustatsnayat. Segala sesuatu pasti ada pengecualiannya. Haram makan bangkai boleh kalau darurat. Ya, batal wudunya kalau keluar sesuatu dari dua lubang, kecuali keluar mani, tidak batal wudunya. Kullu syai'in mustatsnayat, termasuk dalam bab ghibah. Semuanya haram ghibah itu kecuali seperti yang dikatakan di dalam sebuah syair, lisittin ghaibatun karrir wa khudha mundhamatan ka amsalil jawahir. Ada 6 ghibah yang diperbolehkan. Maka hafalkanlah dan ingatlah hal-hal tersebut. Apa yang pertama? Tadhallam. Wasta'in wastaftihadzir wa'arif wadhkuran fiskal mujahir. Yang pertama ghibah yang diperbolehkan adalah at-tadhallum, yaitu ghibahnya orang yang terzalimi, yang mana mereka mengadu kepada para orang yang mempunyai wewenang. Ada orang, Pak polisi, saya dicuri, ya. Ciri-cirinya gimana? Ciri-cirinya nih Pak polisi, berkumis, ya, berjenggot. Saya kenal sama orangnya, itu orangnya namanya siapa? Hah? Namanya siapa? Ya, adalah Fulan bin Fulan. Disebutkan namanya apa? Masuk bab ghibah, tapi ini ghibah yang diperbolehkan karena ghibahnya orang yang dizalimi yang mengadu kepada para pembesar supaya urusannya bisa beres. Ya, ngadu suami saya tuh kalau di rumah nabokin saya, ya ngadu ke hakim, gimana Pak Hakim, saya pengen cerai, misalnya begitu. Maka apa? Maka curhat mengenai suaminya, maka itu bukan dikategorikan ghibah yang haram, tetapi itu ghibah yang diperbolehkan. Selanjutnya yang kedua adalah al-isti'anah, minta tolong. Ya, yaitu al-isti'anah, minta tolong. Contohnya gimana? Di desa kita melihat ada praktek, ya, anak muda pada ngumpul, malam-malam minum khamer, ya, atau apa, anak muda pada ngancurin rumah orang, dizalimi, dipalak, apa? Maka kita laporan ke Pak RT-nya, atau Pak RW-nya, atau kepala desanya, untuk ditindaklanjuti, untuk membasmi li'izalatil mungkar, membasmi kemungkaran, maka itu tidak dikategorikan ghibah, tetapi ini juga termasuk bab daripada nahi mungkar, ya, diwajibkan. Selanjutnya yang ketiga ada al-istifa. Biasanya ini dilakukan, sering dilakukan bagi keluarga yang anak-anaknya mau menikah. Cari informasi, Pak Ustadz, ini anak, kita ini mau nikahkan anak, coba cari informasi dulu, tabayun dulu, ya, nyari informasi, gimana sih Fulan tuh orangnya soleh enggak? Oh, orangnya ternyata kurang soleh, ya, sholatnya bolong-bolong. Diomongin sama orang yang ngasih informasi, maka ketahuilah orang yang ngasih informasi tadi tentang karena ada masalah, mau menikahkan seseorang atau mau apa? Mau bikin bisnis. Tapi lihat dulu orangnya gimana. Oh iya, jangan bisnis sama Fulan. Ya, kalau bisnis sama Fulan, harta ente bakal dibawa. Ini orang punya sifat nipu, sering bohong. Nah, apa ghibah tidak itu? Tidak ghibah karena ada maslahah, termasuk daripada al-tahdzir, yaitu peringatan untuk kita lebih waspada. Selanjutnya yang ketiga adalah al-istifta. Tadi yang ketiga at-tahdzir, keempat adalah al-istifta. Apa istifta? Minta fatwa. Datang ke mufti, datang ke Pak Ustadz, Pak Ustadz, apa Pak Ustadz, kalau ibu saya ngezolimi saya gak pernah ngasih nafkah. Pak Ustadznya ngejawab, oh ibunya kayak gimana, namanya siapa, digali informasinya. Maka apa, boleh tidak? Boleh, ya, bukan termasuk bagi bab ghibah. Minta apa? Minta kejelasan. Boleh gak saya balas dendam sama tetangga saya yang tiap hari ngebalangi batu ke rumah saya? Ya, nanti dijawab sama ustadznya. Maka apa? Itu tidak termasuk ghibah. Selanjutnya yang kelima adalah muhajir bifiskih wa bida'ih. Seorang ustadz mengeluarkan satu nama
untuk kita jauhi bersama. Wahai para jamaah, jangan engkau datang ke hadir majelisnya Kiai Fulan. Kenapa? Karena Kiai Fulan termasuk ahli bid'ah. Maka boleh tidak menyebutkan Kiai Fulan ahli bid'ah? Boleh, supaya kita terjaga daripada kebid'ahannya. Ya, jangan hadir majelis Fulan. Kenapa? Semua isinya bid'ah. Dikit-dikit ngafirkan, dikit-dikit musyrikan, dikit-dikit ada orang pakai peci putih dikatakan bid'ah. Apa? Dialah sesungguhnya ahli bid'ah. Jangan engkau hadir. Disebutkan namanya, bukan ghibah. Atau orang fasik. Ya, jelas-jelas terang-terangan dengan kefasikannya. Ya, cerita lagi. Oh, cerita. Iya, kemarin dulu tuh saya masa muda saya tuh ya. Saya mah punya 16. Ya, cerita bangga lagi. Maka apa? Maka ini termasuk orang yang bisa diceritakan ulang tentang kefasikannya, bukan tentang kefasikan yang diumpetin. Jadi kalau engkau tahu dosa seseorang yang mana dosanya dilakukan diam-diam, yang tahu hanya engkau, maka engkau cerita ke orang lain, ini termasuk ghibah. Kenapa? Karena dosanya adalah dosa yang dilakukan secara sembunyi, bukan dosa yang dilakukan secara terang-terangan. Para hadirin hadirat rahimakumullah, yang terakhir, yang kelima adalah at-ta'rif, yaitu untuk pengenalan. Beli di mana ini? Sepatunya beli di mana? Iya, saya beli di itu tuh, ya, beli di Pak Z. Z siapa? Z kan banyak. Oh, Z Pincang. Ya, punya julukan Z Pincang. Ya. Atau siapa? Iya, itu saya beli tuh di Bapak sebelah tuh. Itu julukannya apa? Ya macam-macam. Zaman sekarang orang punya julukan macam-macam ya. Maka apa? Maka itu diperbolehkan dengan syarat orang yang diomongin itu sudah ridho dengan apa yang biasa terkenal namanya dengan hal itu. Siapa? Itu tuh ya Abdullah Item, kata dia gitu ya. Jadi terkenal dengan itemnya, maka apa? Dikatakan item kalau orang yang udah biasa, udah ridho, udah terkenal. Oh, di tempat kuliah dia terkenalnya dengan hadza wa hadza, ya, lakop ini. Maka boleh enggak? Boleh, dengan syarat orang yang biasa diomonginnya tidak tersinggung dan tidak merasa dikecewakan. Kenapa? Itu untuk pengenalan. Nah, ngomongin masalah pincang ya, atau apa tadi, hal-hal yang lainnya, masalah cacat, maka dianjurkan ketika kalian melihat orang-orang yang cacat, maka untuk membaca doa yang doanya berbunyi begini: Alhamdulillahilladzi afani mimma betala kabih wa faddalani ala kathirim mimman khalaqahu tafdila. Segala puji bagi Allah yang mana Allah telah menyehatkanku dari penyakit apa yang telah aku lihat sekarang yang Allah timpahkan kepada orang tersebut. Ngelihat ada orang pincang, baca doa ini diam-diam, jangan depan orang ya, ya tersinggung nanti. Diam-diam, ya Allah alhamdulillah Allah telah menyehatkanku dari penyakit yang telah Allah timpakan kepadanya, dan Allah telah mengutamakanku atas seluruh makhluk-makhluknya yang pernah diciptakan oleh Allah. Maka apa? Ini tanda syukur kita. Sehingga dikatakan barang siapa yang membaca doa ini ketika melihat orang-orang yang cacat ya, atau orang buta atau matanya kenapa gitu, maka apa? Maka dia tidak akan mendapat penyakit seperti penyakit yang diderita orang tersebut seumur hidup. Ya, seumur hidup enggak bakal dapat. Ya, mungkin nanti di akhir majelis dibagi doanya. Selanjutnya para hadirin hadirat rahimakumullah. Tapi ingat, walaupun 6 hal ini boleh kita ghibah, ingat, tetapi di dalam Al-Qur'anul Karim, tepatnya dalam surat Yasin, Gusti Allah berfirman, Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Pada hari ini, kata Gusti Allah, yaitu pada hari penghisapan, kami tutup semua mulut-mulut mereka, para hambaku, dan mulailah berbicara tangan-tangan mereka dan bersaksi kaki-kaki mereka dengan apa yang biasa mereka lakukan. Mulutnya diem, yang lain ngomong satu badan. Ya, wallahualam gimana gambarannya. Ingat, walaupun boleh, tapi kita harus hati-hati mendengar ayat tersebut. Ya, mulut dijaga, jangan asal ngomong, jangan asal berucap, jangan ngegampangkan. Selanjutnya para hadirin hadirat rahimakumullah, ada satu manfaat yang paling besar.
seperti dalam surat Yasin nanti dijanjikan hari kiamat, engkau itu 24 jam seumur hidup, 24 jam dikali seumur hidup, itu bakal difilmkan sama malaikat, ya sama Rokib Atid, difilmkan terus ditonton sama manusia mulai zamannya Nabi Adam sampai nanti hari kiamat. Nonton, gurumu nonton, ya ustadmu nonton, mertuamu nonton, orang tuamu nonton, anak-anakmu cucumu nonton, murid-muridmu nonton, semuanya nonton. Dan orang ini yang dipermalukan oleh Gusti Allah, yang ditontonkan semua tingkah lakunya, itu merasa malu sehingga dikatakan rontoklah semua daging-daging yang ada di pipinya. Tapi bagaimana bisa kita selamat dari ini? Dikatakan jalan keluarnya hanya satu hal. Apa? Yaitu hadis baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kata baginda Nabi, man satara musliman, barang siapa yang dia menutupi tentang aib, cacat, kekurangan, dosa yang dilakukan oleh orang Islam lainnya, maka balasannya apa? Diem, tahu nih ibu ini sering gini, tahu nih bapak ini pernah gini, tapi diem, pura-pura gak tahu, ya kaya-kaya biasa aja kehidupan ini berjalan normal, maka apa? Satarahullah, maka balasannya Allah akan menutupi aibnya, Allah akan menutupi semua dosanya, fid dunya wal akhirah, di dunia dan di akhirat. Satu orang dunia gak ada yang tahu, satu di akhirat nanti ditonton, itu malaikat Rokib Atid lupa, ya belum diedit filmnya, wala filmnya hilang, ya atau semua dikatakan itu semua buku catatan amal bersih semua, ya dosanya gak ada. Oh iya, kayaknya dulu pernah nyatet, kata malaikat. Oh, udah dihapus sama Gusti Allah. Apa? Satarahullah. Maka Allah akan menutupnya. Kenapa? Karena dulu kita pernah nutup aib saudara kita. Dulu kita tahu teman kita pernah begini, tapi kita diem. Gak sering ngomongin orang, diem. Maka pahala luar biasa adalah, pahala yang luar biasa adalah ditutup aib-aib kita di dunia dan di akhirat. Para hadirin hadirat rahimakumullah, itu yang pertama adalah ghibah. Dosa mulut yang kedua adalah mencaci maki. Dikatakan di dalam surat Al-Humazah ayat pertama, kita sudah pada hafal, wailun, celaka, kata Gusti Allah, likulli humazatil lumazah, bagi setiap orang yang humazah dan setiap orang yang lumazah. Apa itu humazah? Humazah di dalam tafsirannya dikatakan adalah ya'ibun nas fi khalfihim, orang yang mencaci manusia di belakang mereka. Orangnya enggak ada. Ghibah kan orangnya enggak ada. Humazah adalah tukang ghibah, celaka bagi tukang ghibah. Lumazah kebalikannya, dia nyaci maki orang di depan orangnya. Maka dikatakan, jika kita mau negur orang, maka kemungkinannya ada empat. Kalau kita tegur di depan orangnya, ya misalnya depan ada orang namanya Z. Saya tegur di mana nih? Di majelis taklim, di sorot TV, masuk radio. Z, ente tadi tidak sholat subuh. Saya ngomong gitu. Itu ketahuilah saya gak mau negur, tetapi saya mau nyaci maki dia. Nah, bahwasanya Z dia tidak sholat subuh, apa? Nyaci maki, bukan mau negur. Kalau benar mau negur, orangnya di bawah, ya tempat sembunyi nggak ada orang tahu, apa? Ajak ngobrol. Z, engkau tadi tidak sholat. Nih, mulai sekarang sholat. Itu apa? Ngobrol enak. Tapi kalau depan orangnya, ini namanya bukan mau nasehatin, tapi mau nyaci maki, lumazah, nyaci maki di depan orang, di depan masyarakat ramai. Maka celaka bagi orang yang kerjaannya ghibah, bagi orang yang kerjaannya nyaci maki orang. Alladzi jama'a malan wa 'addadah. Mereka tukang ghibah, kerjaannya ngumpulin uang terus, ya, nabung terus, tuh ciri-cirinya. Humazah dan lumazah. Para hadirin hadirat rahimakumullah, masih banyak lagi dosa-dosa yang biasa dilakukan oleh mulut kita. Mulai dari bohong, walaupun dikatakan kulil haqqa walau kana murra,
katakanlah yang benar, walaupun yang benar itu pahit. Ya, udah kelanjur korupsi nih, ngadu ke atasan saya korupsi, pahit nggak? Pahit. Ya, ngaku saya yang maling depan gurunya, pahit nggak? Pahit. Ngomong ke ibu, ibu maaf, dulu kemarin yang ngumpetin tas ibu itu saya bu, ya apa, pahit ngaku kayak gitu. Tapi katakanlah yang benar, walaupun yang benar itu pahit, tetapi ini tidak masuk dalam bab aib. Dulu pernah lakukan dosa, dosa besar lagi. Ditanya orang, eh dulu engkau pernah dosa besar ya? Iya, saya dosa besar. Ingat apa? Katakanlah yang benar walau yang pahit. Oh enggak, ini bahlul namanya. Aib diumbar-umbar, jangan. Kalau ditanya, engkau dulu pernah begini? Enggak, pura-pura enggak tahu. Kenapa? Nutupin aib kita. Karena kalau kita bongkar kita punya aib, itu dikategorikan orang yang mujahir. Ya, apa mujahir? Kata Rasulullah, mujahir itu termasuk dosa besar. Apa? Ngaku dulu pernah melakukan dosa depan orang, cerita ke orang, itu mujahir. Ini tidak masuk perkataan, katakanlah yang benar, walaupun yang benar itu pahit. Selanjutnya, para hadirin hadirat rahimakumullah, ghibah, caci maki, ngece, ya, ada lagi apa, bohong, dan lain sebagainya. Selanjutnya, yang kedua dari 7 anggota badan yang bakal kita bahas adalah ma baina rijleh. Yang kata Rasulullah, aku jamin kalian masuk surga kalau engkau jaga mulut dan ma baina rijleh, di antara kedua kaki kalian. Apa? Yaitu di kemaluan. Kita harus menjaga syahwat kita daripada kehinaan, daripada dosa-dosa yang ada, menjaga syahwat. Dikatakan bagaimana cara kita menjaga syahwat? Imam Ghazali dalam kitab Bidayatul Hidayah, beliau mengungkapkan kepada kita bagaimana cara kita menjaga syahwat. Yang pertama, kurang lebih ada 5 hal. Yang pertama adalah dengan menjaga pandangan mata. Mata harus dijaga. Kenapa? Seperti yang pernah dikatakan di dalam tafsiran ayat yang mengatakan wala taqrabuz zina, janganlah engkau dekat-dekat zina. Kata-kata dekat zina, dekat aja enggak boleh, apalagi zinanya, kan gitu. Apa kata-kata dekat ditafsiri oleh ulama muqaddimah zina, yaitu ada 6 hal. Nadhratun, yang pertama melihat. Ya. Bakal bisa zina kalau orang pertama, pasti pertama itu ngelihat. Saya kira jarang, berapa persen orang yang zina itu matanya buta. Ya. Orang dekat sama perempuan yang bukan mahram matanya buta, mustahil. Ngelihat aja enggak bisa, kan gitu. Maka apa, Allah jaga pandangan matanya daripada dosa-dosa. Mungkin saja gara-gara Allah butakan, kenapa? Alasannya kalau engkau melek, engkau lakukan dosa. Kalau dosa, engkau akan masuk zina. Yaitu melihat, pertama melihat. Orang bisa zina pertama dengan melihat. Nadhratun, fabtisamatun, kemudian senyum. Ya, ngelihat, tep, aduh, ajib, luar biasa. Karena luar biasa, senyum. Di sini senyum, di sana ikut senyum. Ya, gayung bersambut. Akhirnya apa? Masuk ke kategori berikutnya. Yang ketiga, mukaddimah zina apa? Fabtisamatun fata'arifun, kenalan. Namanya siapa? Ya. Tinggal di mana? Anak muda biasanya, nomor HP berapa? Nomor rekening berapa? Ditanya semua. Itu kenalan. Udah kenalan apa? Famawaidun, janjian. Ketemuan yuk. Di mana? Ya di kafe. Ya, di mana lagi? Di mall ya. Hah? Ketemuan, janjian. Udah janjian apa? Dilaksanakan. Falikoun, ketemuan. Ya, berduaan, ketemuan. Ingat kalau ada berduaan, yang ketiganya iblis. Ya. Jadi kalau si perempuannya bawa teman, ini temannya iblis. Udah falikoun, terakhir apa? Faltisamatun, megang, ngeraba, ya, nyium,
Baru nanti terakhir apa? Zina. Itu mukaddimah zina. Awalnya dari mana? Dari mata turun ke hati. Lo kok bisa dari mata turun ke hati? Dikatakan bahwasanya di setiap belakang seorang wanita itu ada setannya. Setiap wanita nih, itu ada setannya. Kapan bapaknya ngelihat? Ya, ngelihat ibunya. Ngelihat orang lain nih, wanita lain, pria ngelihat wanita lain, ngelihat. Itu apa? Mata. Oh, ajib. Tapi belum nyampe hati. Kapan nyampe hati? Kalau bapak ngelihatnya lebih dari detik pertama. Kalau detik pertama ngelihat, astagfirullahaladzim. Ya, ngelihat pertama, ya Allah, astagfirullah. Ya, maka apa? Ngelihat yang pertama itu bonus. Ya, tapi lagi astagfirullahaladzim mikir, aduh, ini kalau dilihat dosa, nggak dilihat mubadir. Wah. Akhirnya apa? Dilihat. Ya, ngelihat yang kedua kali ini terhitung dosa. Ya, melihat dosa. Atau melihatnya sekali. Ya, oh iya, kata Pak Ustadz kalau nengok ngelihat yang kedua dosa. Ah, udah lihat terus. Tetap hitungannya satu detik. Yang satu detik bonus, detik kedua dosa. Ya, detik ketiga dosa terus. Ya. Nah itu kalau udah ngelihat nih, ngelihat terus adem gitu, ngelihat ya seneng ya, terhibur, maka apa? Maka itu setan yang di belakang si perempuan tadi, wanita tadi, itu dia ngeluarkan panah. Ah, ini si bapaknya kena nih, lebih dari satu detik nih, dipanah itu si bapaknya. Ya, dilempar. Apa? Nempel ke hati, panahnya nempel ke hati, ceder ya. Makanya dari mata turun ke hati. Ya, datang lagi nih orang-orang. Siapa? Yahudi. Yahudinya datang. Oh iya, ini umat Islam memusuhi setan yang ada di belakang seorang wanita. Oh, ini harus diabadikan. Ya, gimana? Oh, dibikin satu ilustrasi. Ya, iblis yang di belakang ibu itu harus yang kayak enggak punya dosa. Siapa? Bayi. Jadi ada bayi di belakang, ya, itu bayi pakai pampers doang, Bapak Ibu. Terus ada sayapnya dua. Terbang. Terus pakai panah kecil, panahnya lucu gitu tuh ya. Terbang gitu ya, senang. Jadi kalau bapaknya lihat terus di panah, diabadikan sama Yahudi. Tahu ya gambarannya ya? Itu dia. Maka para hadirin hadirat rahimakumullah, yang pertama melihat. Jadi kalau kita mau menjaga syahwat kita daripada kehinaan, jaga penglihatan mata. Ghaddul basar, menjaga penglihatan mata. Kalau dirasa aduh mulai mengundang syahwat, palingkan wajah. Ya. Selanjutnya, yang kedua, cara menjaga syahwat dari kehinaan adalah jangan khayal. Apa khayal? Mikir, nih hati urusannya. Dibayangi, ya, direnungi. Oh, tafakkaru fi dzatil tafakkaru fi khalqillah, bukan babnya. Ya, apa katanya? Bertafakur dalam ciptaan Allah, tafakur gitu, dibayangi ya. Jangan terus hoyal ya, dibawa mimpi tidur apa? Enggak boleh. Ingat, kalau udah mulai menghayal, potong, tep, di-cut. Dah, ngomongin yang lain, ngobrol sama yang lain. Sehingga apa? Khayalannya hilang. Ketiga, itu adalah jangan makan hal-hal yang haram. Membiasakan memakan hal-hal yang haram, jangan. Ini cepat bangkitkan syahwat. Atau apa contohnya? Syubhat. Waduh, ada wafer nih nganggur, ya. Akhirnya dimakan. Apa? Syubhat, hati-hati. Keempat adalah perut anti kenyang. Ya, kalau makan perut jangan sampai kenyang. Sekiranya aduh udah mau kenyang nih, berhenti. Kenapa? Kalau kenyang otak ngantuk. Ya, kalau otak ngantuk, tidur. Tidur, syahwat. Ya, urutannya begitu. Kalau makan kenyang, pasti syahwat. Itu yang keempat. Makan jangan sampai kenyang. Stop. Ya, manfaatnya banyak. Lambung, kata Rasulullah, sumber penyakit ada di lambung. Apa artinya perut? Perut maksudnya apa? Makan.
makin banyak makan macam-macam aneh-aneh, penyakitnya makin komplikasi. Ya, itu perut anti kenyang. Selanjutnya yang keempat terakhir, ini panjang pembahasannya, yaitu adalah memotong, nih maaf kata, kita harus, ini ilmu karena syariat Islam, yaitu adalah memotong bulu kemaluan. Ini bagi siapa? Khusus kepada yang belum nikah. Kalau yang belum nikah boleh dicukur. Maksudnya dipotong, kenapa dipotong? Kenapa? Kalau dicukur ini bangkitkan syahwat. Dikatakan bahwasanya Allah menciptakan 10 syahwat. Allah berikan 9 syahwat kepada wanitanya. Kepada ibu Allah keciptakan 9 syahwat. Lakinya Allah kasih 1 syahwat. Untuk menutupi syahwat ini Allah ciptakan lagi 10 rasa malu. 9 rasa malu Allah kasih ke wanitanya untuk menutupi 9 syahwat. Syahwat wanita besar. Makanya disyariatkan bagi para wanita untuk dikhitan, apa? Mengurangi syahwat. Ya, bagi bapaknya, karena syahwatnya 1, Allah kasih rasa malu 1. Buktinya apa? Bapak kalau enggak pakai baju nyantai aja, ya enggak? Apa enggak malu? Kan gitu. Tapi apa? Itu tadi syahwat kecil bapak, ibu syahwatnya 9. Apa? Enggak adil. Biar adil gimana? Ibu syahwatnya diturunin dengan syariat mencabut bulu kemaluan, ya, dicabut. Bapaknya dicukur. Kenapa? Karena kalau dicukur nih bapak-bapak yang udah nikah, ya, kalau dicukur itu membangkitkan syahwat. Nah, yang belum nikah gimana? Jangan dicukur, tapi dipotong. Kalau dipotong, kalau dicukur nih, dicukur. Kenapa bisa bangkit syahwat? Gatel. Kalau gatel, digaruk. Kalau digaruk, bangkit syahwatnya. Tapi kalau dipotong, aman insya Allah. Syahwatnya terjaga. Itulah tadi 5 hal untuk kita dapat menjaga kita punya syahwat. Para hadirin hadirat rahimakumullah. Mungkin sekian saja. Nanti selanjutnya dilanjut oleh guru kita semua. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Syukran kasiran kepada Al-Habib Hisam Al-Habsi. Semoga yang ilmu yang beliau sampaikan dapat kita amalkan dalam kehidupan kita sehari-hari. Amin, amin, ya Rabbal Alamin. Dan selanjutnya kami sampaikan permohonan maaf kepada seluruh jamaah, para pendengar, para pemirsa dimanapun Anda berada, bahwasanya pada saat ini kita belum memungkinkan untuk terhubung dengan guru kita semua, Buya Yahya, melalui line streaming. Maka oleh karena itu, kajian hadis di pagi hari ini insyaAllah akan disampaikan oleh Al-Ustadz Zain Suhardi. Kepada beliau dengan segala hormat kami persilakan. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa maulana Muhammad udhukuru salata ala Nabi Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah
نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده اللهم يا ربنا علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا اللهم يا ربنا إنا نسألك في مجلسنا هذا علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا حلالا طيبا واسعا اللهم يا ربنا إنا نعوذ بك من علم لا ينفع وعمل لا يرفع وقلب لا يخشع ونفس لا تشبع ودعوة لا يستجاب لها اللهم يا ربنا ارزقنا التوبة قبل الموت والشهادة عند الموت والجنة بعد الموت أما بعد. Yang sama-sama kita muliakan guru kita semua Al-Mukarram Buya Yahya beserta keluarga, yang semoga Allah Subhanahu wa taala senantiasa memanjangkan umur beliau dalam ketaatan serta sehat wal afiat, sehingga beliau bisa dikembalikan kepada kita dengan secepatnya dan senantiasa bisa membimbing kita ke arah ridha Allah Subhanahu wa taala. Hadirin hadirat, para pemirsa dan para pendengar dimanapun Anda berada, syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala yang senantiasa memberikan berbagai rahmat kasih sayangnya, berbagai ridho dan inayahnya dari Allah Subhanahu wa taala, sehingga sebagaimana kita ketahui bahwasanya di majlis Ahad pagi seperti ini kita senantiasa mendengarkan hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan sebagaimana juga di hari Sabtu kita senantiasa mendengarkan dan memahami, mempelajari dan memahami kalam-kalam Allah Subhanahu wa taala, maka di majlis hari Ahad seperti ini kita juga senantiasa mendapatkan wejangan dan juga arahan dari baginda besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Untuk itu semua syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala yang senantiasa bisa memberikan kepada kita kesempatan, keistiqomahan dan juga kesehatan lahir dan batin kita. Betapa banyak orang yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala keluangan waktu, kesehatan badan, akan tetapi ketika Allah Subhanahu wa taala tidak berkehendak untuk menjadikannya mendapatkan pahala, maka susah atau sulit orang tersebut untuk bisa mengalahkan kakinya ke tempat-tempat mulia yang semacam ini. Maka syukur kita kepada Allah yang telah memberikan kepada kita kesempatan dan memudahkan kepada kita untuk menuntut ilmu di majlis-majlis semacam ini. Salawat beriring salam semoga Allah Subhanahu wa taala senantiasa menghaturkan kepada baginda besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baginda sallallahu alaihi wasallam adalah orang yang paling sayang terhadap umatnya, orang yang paling mencintai terhadap umatnya, orang yang merindukan untuk ketemu dengan kita semua. Wa syauqah ila liqa'i ikhwani. Dikatakan bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam suatu ketika berkata di hadapan para sahabat, mengatakan wa syauqah ila liqa'i ikhwani. Para sahabat mengatakan pada waktu itu, ya Rasulullah, alasna ikhwanuk. Wahai Rasulullah, jadi Rasulullah mengatakan bahwasanya sungguh aku sangat merindukan untuk bertemu dengan ikhwan-ikhwanku. Aku sungguh rindu untuk bertemu dengan mereka semua. Para sahabat mengatakan, alasna ikhwanuk ya Rasulullah. Para sahabat mengatakan, apakah bukankah kami adalah ikhwanmu ya Rasulullah? Bukankah kami adalah saudara-saudaramu ya Rasulullah? Kata Rasulullah, la antum ashabi. Dikatakan bahwasannya, tidak, kalian adalah sahabat-sahabatku. Terus kata para sahabat, idzan man humul ikhwanuk? Kalau begitu, kalau memang kami sahabatmu ya Rasulullah,
siapa ikhwan yang kau rindukan untuk berjumpa dengan mereka semuanya? Siapa ikhwan yang kau sebutkan tadi untuk merindukan berjumpa dengan mereka, engkau rindukan jumpa dengan mereka? Rasulullah SAW bersabda, mengatakan dan menjawab bahwasanya mereka adalah umatku yang datang setelahku, yang datang nanti di kemudian hari, mereka semuanya tidak melihatku, mereka semuanya tidak melihat terhadap Rasulullah SAW, mereka tidak berjumpa dengan Rasulullah SAW, akan tetapi mereka beriman kepada Rasulullah SAW, mengamalkan apa yang telah diperintahkan oleh Rasulullah SAW, memuliakan Al-Quran dan mengamalkan sunnah dan mengikuti ajaran-ajaran yang diperintahkan oleh Nabi SAW. Padahal mereka semuanya adalah orang-orang yang tidak pernah berjumpa denganku. Kitalah mudah-mudahan termasuk orang yang dirindukan oleh Rasulullah SAW. Kitalah mudah-mudahan umat-umat yang senantiasa dicintai dan dirindukan untuk dijumpai oleh Rasulullah SAW. Mudah-mudahan dengan adanya kajian seperti ini, kita makin dekat dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Kita makin dekat kepada baginda besar Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kalau bukan para ulama-ulama kita, siapa yang akan mendekatkan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala? Siapa yang akan mengiring kita, mendekatkan dan menjauhkan kita daripada jauh dari Allah Subhanahu Wa Taala? Supaya dekat kepada Allah Subhanahu Wa Taala, pastinya dituntun oleh para ulama, dituntun oleh para ulama-ulama saleh. Salafus saleh mereka senantiasa mengajarkan kepada umatnya dengan berbagai kajian-kajian. Para salafus saleh juga diantara mereka ada yang menta'lif kitab-kitab, ada yang mengarang dan menulis kitab-kitab yang sampai detik ini dan sampai hari kiamat kelak akan senantiasa dikaji dan diaji oleh umat Rasulullah SAW. Dan semua itu akan menghantarkan kita semua kepada keridhaan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi mudah-mudahan salawat beriring salam senantiasa Allah Subhanahu Wa Taala sampaikan kepada baginda besar Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dikarenakan beliau adalah orang yang paling berjasa, beliau adalah orang yang paling besar jasanya terhadap diri kita, terhadap keselamatan kita di dunia dan di akhirat. Dikatakan seorang ibu pasti sayang dengan putranya atau putrinya. Akan tetapi sayangnya Allah Subhanahu Wa Taala, sayangnya Rasulullah SAW melebihi daripada itu semua. Maka kita hadirin hadirat yang dimuliakan Allah Subhanahu Wa Taala, selayaknya lah kita mencintai Allah dan Rasulnya melebihi daripada selain daripada keduanya. Boleh kita sayang dengan orang tua, boleh kita cinta dengan keluarga, boleh kita cinta dengan anak. Akan tetapi jangan sampai cinta kita terhadap mereka menjauhkan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala, menjadikan kita tidak cinta melebihi kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi cinta kita kepada mereka tidak mengapa. Akan tetapi tadi harus dibarengi dengan kecintaan yang lebih kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ajak putra putri kita, saudara saudari kita, dekatkan mereka. Kalau kita cinta mereka, maka dekatkanlah mereka semua kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Hadirin hadirat yang dimuliakan Allah Subhanahu Wa Taala. Sebelumnya guru kita menitipkan salam. Dimohon maaf karena mungkin tadi tidak bisa diputar daripada video streaming beliau. Karena kan mungkin sekarang dalam check up mungkinnya di sana. Jadi mudah-mudahan kita senantiasa mendoakan beliau dalam kesehatan, keselamatan, dan juga dipercepat kesembuhannya sehingga bisa dikembalikan kepada kita dalam keadaan sehat walafiat. Amin ya rabbal alamin. Hadirin hadirat yang dimuliakan Allah Subhanahu Wa Taala. Untuk lebih memuliakan majelis semacam ini juga, marilah sama-sama kita mendengarkan juga kalam-kalam Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Bahwasannya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam mengatakan, Innama dunya li arba'ati nafar. Bahwasannya dunia ini hanya dikuasai atau dilikupi oleh hanya empat golongan saja. Sesungguhnya dunia hanya dikuasai dan diikuti oleh hanya empat golongan saja. Dikatakan bahwasanya An Abi Kabsyah Al-Anmari radhiyallahu taala anhu annahu sami'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul Uhaddithukum hadisan fahfadhuh
innamad dunya li arba'ati nafar, abdun razaqahullahu malan wa ilma fa huwa yattaqi fihi rabbahu wa yasilu fihi rahimah wa yu'allimu lillahi fihi khaira wa fa yu'allimu lillahi fihi haqqo fa hadha bi afdalil manazil, wa abdun razaqahullahu ilman wa lam yarzuqhu mala fa huwa sadiqun niyyah yaqulu law anna li malan la'amiltu bi amali fulan fa huwa bi niyyatihi fa ajruhu ma sawa, wa abdun razaqahullahu malan wa lam yarzuqhu ilman fa huwa yakhbitu fi malihi bi ghairi ilmin wa la yattaqihi fihi rabbah wa la yasilu fihi rahimah wa la yu'allimu lillahi fihi haqqo fa hadha bi akhbathil manazil, wa abdun lam yarzuqhu Allahu malan wa la ilma fa huwa yaqulu law anna li malan la'amiltu fihi bi 'amali fulan fa huwa bi niyyatihi fa wizruhuma sawa, rawahu Tirmizi wa hadis wa qala haditsun hasanun sahih. Di dalam hadis ini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memberikan gambaran kepada kita bahwasannya dunia hanya dilingkupi oleh empat golongan saja. Hanya dilingkupi dan diikuti hanya oleh empat golongan saja. Marilah kita tengok pada golongan keberapakah kita berada. Sesungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala keluasan atau disebutnya keistimewaan jawami'ul kalim. Beliau bisa mengungkapkan satu bentuk perkataan yang singkat akan tetapi maknanya yang begitu luas. Innamal a'malu binniyat. Singkat katanya akan tetapi maknanya begitu luas, masuk ke dalam pembahasan ibadah, masuk ke dalam pembahasan munakahah, masuk ke dalam pembahasan muamalat semuanya. Padahal hanya sedikit apa namanya kaidahnya dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, innamal a'malu binniyat. Maka di sini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga beliau bersabda, "Uhadditsukum haditsa." Aku ingin menyampaikan kepadamu para sahabat waktu itu satu hadis. Fahfadhu. Maka ingat, hafalkan dan dijagalah hadis tersebut. Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Innamad dunya li arba'ati nafar." Bahwasanya dunia diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala hanya untuk empat golongan saja. Dunia tersebut hanya diberikan untuk empat golongan saja. Siapa aja itu? Abdun razaqahullahu malan wa ilma fahuwa yattaqi fihi rabbah wa yasilu fihi rahimah wa yu'allimu lillahi fihi haqqo. Bahwasanya seorang hamba yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala keluasan ilmu dan juga keluasan harta. Jadi Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada orang hamba ini, seorang hamba ini ilmu yang luas, ilmu yang banyak, ilmu yang memahamkan dia tentang syariat Allah Subhanahu wa taala, dan juga diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala keutamaan yang lain, yaitu diberikan harta yang melimpah terhadap orang ini. Akan tetapi fahuwa yattaqi fihi rabbah wa yasilu fihi rahimah. Akan tetapi dengan ilmu yang dimiliki tersebut dan harta yang dikuasai dan yang telah dititipkan oleh Allah Subhanahu wa taala, beliau mampu bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Mampu senantiasa menjaga ibadahnya kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan juga apa? Wa yasilu fihi rahimah. Dan dengan harta tersebut juga beliau mampu untuk bersedekah, untuk menyambung tali silaturahim dengan yang lainnya, dengan saudara-saudaranya yang memiliki kehajat, memiliki hajat-hajat, yang memiliki kekurangan hidup. Maka dengan hartanya dia mampu untuk memberikan kepada mereka semua. Maka dengan ilmu dia mampu untuk senantiasa bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala, senantiasa beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala, dan dengan hartanya. Jadi ilmu di sini tidak menjadikan dia apa namanya? Harta tersebut tidak menjadikan dia lalai dari Allah Subhanahu wa taala. Dia bisa bertakwa, makin bertambah takwanya kepada Allah Subhanahu wa taala, dan makin yakin bahwasanya yang memberikan ilmu adalah Allah dan yang memberikan harta semuanya adalah Allah Subhanahu wa taala. Maka tidak mau dia menjadikan hidupnya hanya untuk menimang-nimang harta tersebut. Diberikan, diinfakkan harta-harta tersebut kepada yang membutuhkan. Dibangunkanlah masjid, dibangunkanlah madrasah, dibangunkanlah pondok-pondok pesantren, dan disantunilah yatim-yatim piatu.
maka itu adalah jalan-jalan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menginfakkan fi wujuhil khair, untuk menginfakkan harta tersebut dalam jalan-jalan yang baik, jalan-jalan yang telah ditetapkan oleh Allah dan Dia mengetahui dengan ilmunya. Jadi seorang hamba yang diberikan keluasan ilmu dan juga kecukupan dan bahkan berlebih hartanya, maka dengan ilmu tersebut dia mampu untuk menjadi orang yang bertakwa dan mengajarkan kepada yang lain. Dan dengan harta tersebut juga dia ternyata menjadi orang yang dermawan kepada sesama. Kita melihat bahwasanya kisah Nabi Allah Sulaiman alaihi wasallam. Sayyidina Sulaiman adalah seorang nabi dan rasul dan juga seorang raja yang memiliki kekuasaan dari barat sampai timur, dari laut sampai udara. Semuanya dikuasai oleh Nabi Allah Sulaiman pada waktu itu. Kenapa Allah Subhanahu wa taala memberikan keutamaan harta yang melimpah seperti itu? Padahal dia seorang nabi. Padahal kita tahu bahwasanya seorang nabi dan rasul harus menjadi panutan untuk umatnya. Dalam kesederhanaannya, dalam kecukupan yang tidak berlebihnya. Maka ternyata Allah Subhanahu wa taala memberikan gambaran bahwasanya seorang muslim pun boleh menjadi orang kaya. Seorang muslim pun boleh menjadi orang miliarder, akan tetapi jangan lupa senantiasa santuni orang-orang yang membutuhkan. Dikatakan, jadi Nabi Allah Sulaiman tersebut suatu ketika dipinta oleh Allah Subhanahu wa taala untuk memilih daripada tiga hal, antara ilmu, harta, dan kedudukan. Maka ketika disuruh memilih di antara tiga hal tersebut, beliau memilih yang mana? Yang beliau pilih adalah dengan kecerdasannya tentu. Beliau memilih ilmu. Jadi beliau memohon pada Allah Subhanahu wa taala memberikan kepadanya ilmu. Maka ketika Allah Subhanahu wa taala memberikan kepadanya ilmu, baik itu dengan belajar, baik itu dengan wahbah daripada Allah Subhanahu wa taala, maka Allah juga memberikan kepadanya dua yang lainnya. Kedudukan, beliau dijadikan seorang raja yang besar pada zamannya. Seorang raja yang dikagumi dan ditakuti pada waktu itu, sehingga seluruh manusia, seluruh jin dan seluruh binatang tak tunduk pada Nabi Sulaiman alaihissalam. Dan juga dijadikan seorang yang kaya raya, menguasai dari barat sampai timur, dari lautan sampai udara. Itu karena beliau memilih ilmu yang dipilih olehnya. Maka ketika beliau memilih ilmu dan diberikan kelebihan seperti itu, tetap beliau senantiasa beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala, dan hartanya pun diberikan dan disantuni orang-orang yang membutuhkan. Bahkan dikatakan pada zaman tersebut orang dalam keadaan berkecukupan. Tidak ada yang dalam keadaan kekurangan. Maka itu bukti bahwasannya abdun. Jadi ya razaqahullahu ilman wa mala. Jadi beliau adalah satu bukti yang bahwasannya Allah mampu untuk memberikan pada seorang hamba ilmu dan harta. Yang dengan ilmu dia bisa bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala, dan dengan harta dia mampu untuk berbuat baik kepada sesama manusia. Jadi hablum minallahnya bagus, hablum minannasnya juga bagus. Jadi mudah-mudahan kita pun di sini orang-orang yang senantiasa termasuk ke dalam golongan yang pertama ini. Amin ya rabbal alamin. Golongan yang kedua adalah, jadi dikatakan bahwasanya golongan yang pertama adalah biafdolil manazil. Jadi manzilah, kedudukan golongan yang pertama adalah sebaik-baiknya orang atau sebaik-baiknya hamba Allah Subhanahu wa taala. Jadi dengan ilmu dia mengajarkan kepada yang lainnya, dengan harta dia mampu orang menjadi orang yang dermawan. Jadi kami ingat dengan guru-guru mulia di Yaman sana. Masya Allah, mereka semua adalah orang-orang yang sahih, orang yang senantiasa dermawan. Mereka memiliki ilmu, diajarkan, kita dipanggil untuk belajar dengan mereka. Kalau kita membawa makanan, justru mereka tidak mau. Beliaulah yang menyiapkan makanan atau minuman. Jadi kalau di musim panas, enaknya minum sirup pakai es tadi. Mereka beliau yang menyiapkan untuk kita waktu daras itu. Jadi beliau ketika waktu makan, kita dijamu juga dengan makanannya. Jadi ilmu diberikan kepada kita, diajarkan kepada kita, harta pun mereka infakkan untuk kita. Subhanallah, guru-guru mulia. Itu adalah biafdolil manazil. Ternyata mereka mengamalkan hadis tersebut. Mereka ingin menjadi orang yang mulia dan memiliki kedudukan yang paling atas di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Golongan yang kedua
abdun razaqahullahu ilman walam yarzuqhu mala fahuwa sadiqun niyyah yaqulu law anna li malan la amiltu bi amali fulan fahuwa bi niyyatihi fa ajruhuma sawa. Jadi golongan yang kedua adalah orang, seorang hamba yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kecukupan, kelebihan harta, akan tetapi tidak memiliki apa, diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kecukupan ilmu, akan tetapi tidak memiliki harta. Jadi seseorang yang memiliki ilmu, diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala keutamaan, dia mampu untuk belajar ilmu syariat, akan tetapi dalam keadaannya dia adalah orang yang fakir atau orang yang kurang atau orang yang hanya berkecukupan saja, tidak punya harta yang lebih, tidak seperti halnya di golongan yang pertama tadi. Maka dikatakan bahwasannya dengan ilmu yang dimilikinya, dengan taunya bahwasannya innamal a'malu binniyat, dia juga dalam hatinya berkata, ya Allah, kalau saja saya diberikan harta seperti orang itu, orang yang pertama tadi, niscaya aku akan beramal seperti apa yang dia amalkan, niscaya aku akan berinfak seperti amalnya dia berinfak di jalan-jalan yang kau ridhoi, ya Allah. Akan tetapi saya tidak mampu karena saya tidak berkecukupan seperti ini, ya Allah. Maka dikatakan shadiqun niyyah, orang tersebut niatnya tulus, niatnya ada dari hati, dan juga niat tersebut dibarengi oleh kalau misalkan diberikan harta yang cukup, dia akan bertasaruf atau mentasarufkan harta tersebut di jalan-jalan Allah. Maka dengan niat yang tulus tersebut, ternyata Allah angkat dia menjadi orang yang menjadi masuk ke dalam golongan yang pertama. Betapa mudahnya, masya Allah, betapa mudahnya, hanya dengan kita mengetahui saja innamal a'malu binniyat, itu adalah satu ilmu. Maka dengan niat tersebut kita coba datang ke sini, mungkin tidak bisa, kita tidak bisa berinfak, tidak bisa kita bisa membantu fakir miskin, membangun masjid atau membebaskan lahan-lahan tanah yang akan yang kita sampaikan selama ini misalnya. Biarpun dia selama ini berkekurangan dari harta, akan tetapi karena tahu ilmunya, tahu bahwasanya niat juga akan membantu seseorang menjadi derajat, memasuk ke dalam derajat golongan yang pertama, maka dengan shadiqun niyyah, dengan niat yang tulus tadi, dia dimasukkan oleh Allah Subhanahu wa taala ke dalam golongan yang pertama. Betapa mudahnya, Bu, ya. Ya, Pak. Niat saja sudah menjadikan kita olah seperti halnya orang yang berinfak. Orang berinfak mungkin jutaan, puluhan juta, apa miliaran misalnya. Akan tapi kita tidak punya apa-apa yang diinfakkan. Memberikan 1000 mungkin diniatkan karena Allah, dikatakan maksudnya, rubba dinar, betapa banyak satu dinar bisa melebihi daripada 100.000 dinar. Kenapa? Karena yang 100.000 dinar atau yang 1 miliar tadi nyumbang karena dia memiliki harta yang lebih, mungkin punyanya 100 miliar. Jadi ngimpakan 1 miliar itu enggak ada apa-apanya. Akan tapi kalau kita dalam kekurangan, punyanya 10.000 dimasukkan atau diinfakkan 5.000-nya dengan ikhlas dan tulus karena Allah, ternyata itu mampu mengimbangi, bahkan melampaui daripada orang yang menyumbang daripada 1 miliar tadi. Itu dengan niat. Innamal a'malu binniyat. Kalau kita tidak punya apa-apa, bertawajuhlah kepada Allah Subhanahu wa taala. Memohonlah kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan seperti yang guru kita sampaikan, kalau kita tidak mampu untuk menjadi orang yang berinfak, maka di tengah malam kita jangan jadi orang yang bakhil atau jadi orang yang pelit untuk mendoakan. Ya Allah, kirimkan orang-orang ahli surga, orang-orang tulus, orang-orang yang bisa membantu perjuangan dakwah Rasul-Mu, bukan hanya di sini, akan tetapi di berbagai daerah, pasti di sana ada perjuangan-perjuangan yang untuk menegakkan syariat Allah Subhanahu wa taala di sana, dimanapun mereka berada. Atau dikatakan bahwasanya doaul muslim li akhihil ghaib itu mustajab. Jadi doa seorang hamba yang tidak bisa diketahui dan tidak orang lain yang didoakan tidak mengetahui, itu akan dilangsung diijabah oleh Allah Subhanahu wa taala. Memang tadi dikatakan kita tidak punya harta, akan tetapi dengan ilmu pengetahuan, ilmu yang kita senantiasa kaji di sini, yang senantiasa kita pelajari di sini dengan guru kita Buya Yahya, maka coba mulai dari sekarang berniat melakukan apa yang baik untuk menunjang dakwahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Anak-anak yang soleh-soleha pun tadi kita masukkan ke dalam sekolah-sekolah yang di dalamnya diajarkan akidah-akidah yang lurus, akidah-akidah yang diridhoi Ahlus Sunnah wal Jamaah. Ketika kita memasukkan mereka ke dalam sekolah tersebut,
maka ketahuilah bahwasanya kita termasuk orang yang memperjuangkan agama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu yang golongan kedua. Jadi abdun razaqahullahu ilman wa lam yarzuqhu mala. Diberikan ilmu akan tetapi tidak diberikan kelebihan dari harta bendanya. Maka dengan niat yang ada, coba kalau saya diberikan ya Allah, saya diberikan kelebihan harta, saya akan berinfak, saya akan bersedekah seperti halnya orang yang golongan pertama tadi. Maka dengan niat tersebut, langsung Allah Subhanahu wa taala menjadikan orang tersebut masuk ke dalam golongan yang pertama. Kita tinggal koreksi diri, masuk ke dalam golongan yang kemana kita? Golongan yang manakah kita? Nah, mudah-mudahan kalau enggak kita masuk ke dalam golongan pertama, minimalnya ke dalam golongan yang kedua, tidak ketiga dan keempat. Innamal a'malu binniyat. Dikisahkan bahwasannya pada zaman Nabi Allah Musa alaihissalam, pada waktu itu kaum Yahudi atau Bani Israel dalam keadaan kelaparan. Satu kaum, kaum Bani Israel itu dalam keadaan kelaparan, musim paceklik mungkinnya. Alhamdulillah mudah-mudahan kita tidak pernah menemui masa tersebut. Musim paceklik, susah mendapatkan makanan, susah mendapatkan penghidupan. Maka diantara umatnya Nabi Musa alaihissalam, seorang Bani Israel, maka orang tersebut menaiki untanya untuk apa, pergi mencari nafkah, untuk mencari nafkah tadi kan, keluar pergi dengan untanya. Maka dikatakan di padang pasir, ketika orang tersebut berada di padang pasir, beliau orang tersebut melihat hamparan pasir yang begitu luas, yang begitu luas dan begitu tidak ada ujungnya, padang pasir yang begitu luasnya. Orang tersebut mengatakan, ya Allah, dalam hatinya, ya Allah, kalau saja padang pasir, hamparan padang pasir ini adalah milikku dan semuanya adalah berupa tepung gandum, maka aku akan infakkan kepada orang Bani Israel semuanya agar supaya mereka mendapatkan makan dan berkecukupan. Hanya dalam hatinya saja, kalau padang pasir tersebut dijadikan oleh Allah tepung gandum, maka dia akan menginfakkan kepada Bani Israel semuanya. Gerentes atau apa, hanya terbesit dalam hatinya saja begitu. Lalu berlalulah orang tersebut dan selesai mencari nafkah, balik lagi ke kampungnya. Ketika balik ke kampungnya, Allah Subhanahu wa taala memberikan ilham kepada Nabi Musa alaihissalam, bahwasanya panggil orang tersebut dan katakan kepadanya bahwasanya Allah telah menerima sedekahnya. Dipanggillah orang tersebut, Nabi Musa pun enggak kenal, dipanggil dan itu dikatakan Allah telah menerima sedekahmu. Seorang Bani Israel tadi terheran, orang saya selama ini mengharapkan sedekah, ya bagaimana saya bersedekah, katanya, orang selama ini saya adalah orang yang membutuhkan pertolongan, bagaimana saya bisa bersedekah kepada yang lain. Wahai Nabi Musa, wahai Nabi Allah Musa, saya belum pernah bersedekah, mana sedekah yang diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Nabi Musa pun bermunajat lagi pada Allah Subhanahu wa taala, ya Allah, katanya aku selalu sampaikan kepada dia untuk bahwasanya sedekahnya telah diterima, akan tetapi dia tidak mengakui kalau dia telah berbuat sedekah, telah berbuat baik. Sedekah yang mana ya Rabb, katanya. Hanya Allah memberikan ilham lagi bahwasanya sedekah yang mana ketika orang tersebut dia berada di padang pasir, dia mengatakan kalau ini semua adalah milikku dan semuanya berupa beras gandum atau tepung gandum, semuanya aku akan berikan kepada orang Bani Israel. Maka seperti itu, orang Bani Israel tersebut mengatakan, sungguh saya hanya berniat seperti itu aja wahai Nabi Musa, saya tidak punya apa-apa, hanya niat seperti itu. Akan tetapi kata Nabi Musa, itulah niatmu yang telah dicatat dan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, diterima sempurna. Subhanallah. Maka dikatakan setelah itu Nabi Muhammad SAW mengatakan, niyatul mu'min khairum min amalihi. Baru niat saja belum bisa berlaku, itu juga sudah baik. Niat dibarengi dengan perilaku atau dengan perbuatan, itu akan lebih baik lagi. Jadi man hamma bihasanatin falam ya'malha kutibat lahu hasanah kamilah. Jadi barang siapa yang berniat untuk melakukan kebaikan, belum bisa dia berlaku kebaikan,
maka telah dicatat oleh Allah satu bentuk kebaikan yang sempurna. Itu adalah golongan yang kedua. Dan yang ketiga dan keempat, yang ketiga adalah abdun razaqahullahu malan walam yarzuqhu ilma. Jadi seorang hamba yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala keluasan, banyak rezeki, kemudahan dalam urusan dunia, akan tetapi belum diberikan oleh Allah ilmu pengetahuan atau ilmu syariat. Maka dengan harta tersebut ternyata dia berfoya-foya, melakukan kemungkaran, kemaksiatan, membangun barbar, membangun panti-panti yang tidak baik di dalamnya. Memberikan santunan-santunan kepada orang-orang yang tidak baik, kepada orang-orang yang senantiasa menghalangi orang-orang untuk berbuat baik terhadap Allah Subhanahu wa taala. Itu semua dia keluarkan hartanya tanpa dimiliki olehnya ilmu. Maka orang tersebut adalah sejelek-jeleknya orang dalam derajat atau dalam manzilah di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Dan yang terakhir adalah orang yang tidak diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala ilmu, tidak diberikan harta, akan tetapi dia berangan-angan, kalau saya diberikan harta seperti fulan, maka saya akan melakukan apa yang seperti dia lakukan. Dia memberikan harta tersebut untuk membangun bar, membangun orang menyantuni orang-orang yang tidak baik misalnya. Maka dia dengan niat tersebut ternyata wizruhu masawa. Maka dosanya kedua orang, kedua golongan tersebut adalah sama. Seperti halnya golongan yang pertama dan kedua adalah dalam mendapatkan pahala Allah Subhanahu wa taala sama, maka golongan ketiga dan keempat pun dalam masalah mendapatkan dosa sama di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Maka dia tidak memiliki harta, tidak memiliki ilmu, akan tetapi berangan-angan, kalau punya harta seperti fulan, maka saya akan infakan di jalan-jalan kemaksiatan tadi, tanpa didasari oleh ilmu. Maka orang yang ketiga dan keempat adalah orang yang sejelek-jeleknya manzilah di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Fa wizruhuma sawa. Maka kedua golongan tersebut di hadapan Allah Subhanahu wa taala mendapatkan dosa yang sama. Jadi mudah-mudahan kita dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala termasuk ke dalam golongan pertama, kalaupun tidak kita masuk ke dalam golongan yang kedua. Dan semoga Allah Subhanahu wa taala tidak menjadikan kita ke dalam golongan ketiga, apalagi golongan yang keempat. Amin amin ya rabbal alamin. Kiranya cukup sekian yang bisa Al-Fakir sampaikan. Mudah-mudahan kajian hadis ini bisa menjadikan kita mawas diri, kita bisa menjadikan kita senantiasa introspeksi diri. Mau masuk ke dalam golongan manakah kita? Mau masuk ke dalam golongan yang diridhoi Allah Subhanahu wa taala atau yang dibenci oleh Allah Subhanahu wa taala? Termasuk masuk ke dalam golongan yang mendapatkan pahala dari Allah atau yang mendapatkan dosa dari Allah Subhanahu wa taala? Itu adalah gambaran yang telah diberikan oleh Allah, oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk kita sebagai umatnya untuk senantiasa bisa mawas diri. Marilah kita tutup keberkahan majelis mulia ini dengan doa. Sama-sama kita menutup dengan doa. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayidina Muhammad wa ala sayidina Muhammad. Allahumma arhamna wa la tu'adzibna wa ansurna wa la takhdhulna wa afina wa la tumridna wa akrimna wa la tuhinna wa atirna wa la tusir alaina innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma ya Allah. Allahumma ya Allah. Allahumma ya Allah. Tahhir qulubana. Ya Allah, sucikan hati kami ya Allah daripada cinta dunia dan pangkat dan sebagainya ya Allah. Sucikan hati kami ya Allah, masukkanlah kami ke dalam golongan yang pertama atau yang masukkan kami ke dalam golongan yang kedua ya Allah. Ya Allah, jadikanlah kami orang-orang yang senantiasa mengikuti ajaran Rasul-Mu ya Allah. Ya Allah, janganlah Engkau menjadikan kami hanya orang yang pandai berbicara dan juga pandai mendengar saja, akan tetapi kami tidak bisa beramal karenamu ya Allah. Jadikanlah apa yang telah kami dengar dan kami ucapkan dan kami sampaikan adalah yang mampu kami amalkan ya Allah. Ya Allah, pertolonganmu kami mohon darimu ya Allah. Tanpa pertolongan darimu ya Allah, tidak mungkin kami bisa melakukan hal-hal yang kebajikan ya Allah. Tidak mungkin kami bisa melakukan hal-hal yang Kau ridho ya Allah. Tanpa ma'unah darimu ya Allah, tanpa pertolongan darimu ya Allah. Ya Allah, majlis mulia semacam ini ya Allah, langgengkanlah ya Allah. Perbanyaklah ya Allah. Majlis mulia semacam ini perbanyaknya ya Allah, perbanyaknya ya Allah. Dimanapun umat Rasul memerindukan kecintaan kepadamu ya Allah.
umat Rasul-Mu ya Allah, semuanya merindukan Rasul-Mu ya Allah, sebagaimana Rasul merindukan kami ya Allah, rindukan kami kepada Rasul-Mu ya Allah. Ya Allah, jadikanlah kami orang yang senantiasa bisa mengamalkan apa yang telah dipaparkan oleh Rasul-Mu ya Allah. Ya Allah, jadikanlah kami orang-orang yang insyaf, orang-orang yang senantiasa bisa mengikuti kebenaran bahwasanya itu adalah benar, dan jadikanlah kami orang yang senantiasa menjauhi yang salah dan mengatakan bahwasanya itu adalah yang salah ya Allah. Ya Allah, dengan bimbingan ilmu dari-Mu ya Allah, mohon ya Allah, berikanlah kepada kami keinsyafan terhadap dunia ini ya Allah. Jadikanlah dunia berada dalam hati, dalam tangan kami ya Allah. Janganlah Engkau menjadikan dunia berada di hati kami ya Allah. Mudahkan kami untuk berbuat baik dengan harta yang telah Kau titipkan kepada kami ya Allah. Ya Allah, dengan harta tersebut kami ingin ya Allah, harta tersebut dengan menjadikan kami masuk dalam surga-Mu ya Allah. Harta tersebut jadikanlah harta tersebut sebagai jembatan kami terhadap surga-Mu ya Allah. Ya Allah, mudahkanlah kami untuk berinfak, mudahkanlah kami untuk beramal soleh, bisa membangun ke dalam keridhaan-Mu ya Allah, bisa mengarahkan umat Rasul-Mu ke dalam keridhaan-Mu ya Allah, bisa membangun fasilitas-fasilitas dakwah yang Engkau ridhoi ya Allah. Ya Allah, dengan harta yang kami miliki ya Allah, dengan semampu kami ya Allah, sungguh ya Allah, Engkau tidak memberi kepada kami kecuali sesuatu hal yang kami mampu melakukannya ya Allah. Ya Allah, la yukallifullahu nafsan illa wus'aha, itu adalah firman-Mu ya Allah. Engkau tidak akan membani kepada kami sesuatu hal yang tidak kami mampu untuk melakukannya ya Allah. Maka jadikanlah kami orang yang mampu melakukan apa yang bisa kami lakukan semampu kami ya Allah, dan jadikanlah apa yang telah kami lakukan beramal saleh di hadapan-Mu ya Allah, dan jadikanlah amal-amal tersebut bisa sebagai penebus dosa-dosa kami ya Allah, dosa orang tua kami, dosa guru-guru kami, dan dosa orang-orang sekitar kami yang kami cintai semuanya ya Allah. Ya Allah, kaum muslimin ya Allah, ungdur ilaina binadrati rahmah ya Allah, kepada kaum umat Rasul-Mu ya Allah, umat Rasul di berbagai belahan dunia ya Allah, pandang mereka semua dengan pandangan kasih sayang-Mu ya Allah. Satukanlah umat Rasul-Mu ya Allah ke dalam kecintaan kepada-Mu dan kepada Rasul-Mu ya Allah. Janganlah di antara kami ada permusuhan, janganlah di antara kami ada persengketaan ya Allah. Ya Allah, sungguh Engkau ketika Engkau mau, jadikanlah kami sebagai umat yang bersatu padu ya Allah. Ya Allah, sungguh ya Allah, saudara-saudara kami yang ada di Suriah, saudara kami yang ada di Yaman, saudara kami yang ada di Shishan, di Mersir, dimanapun mereka berada ya Allah, mereka dalam ketertindasan oleh musuh-musuh-Mu ya Allah, oleh musuh mereka dan musuh-musuh-Mu ya Allah. Ya Allah, sungguh Engkau Maha Perkasa ya Allah, berikanlah kepada mereka kemenangan ya Allah, hancurkan musuh mereka dan musuh-Mu semuanya ya Allah. Sungguh hanya Engkau yang memiliki itu semua ya Allah. La haula wala quwata illa bika ya Allah. Kami tidak memiliki kemampuan untuk melakukan hal-hal yang tidak Engkau ridho ya Allah. Ya Allah, jadikanlah mereka semua orang yang menang di dalam menghadapi musuh-musuh mereka ya Allah. Ya Allah, jika di antara mereka ada yang meninggal ya Allah, jadikanlah mereka meninggalnya mati syahid. Ya Allah, jika di antara mereka ada yang terluka ya Allah, berikanlah kepada mereka kesabaran. Dan jika di antara mereka ada yang tersiksa ya Allah, yang tidak memiliki harta benda ya Allah, jadikanlah mereka orang-orang yang sabar melakukan itu semua karena-Mu ya Allah. Ya Allah, karena dunia, kami mengerti dunia adalah darul bala ya Allah, kami mengerti dunia adalah tempatnya ujian dari-Mu ya Allah. Mereka mungkin sekarang mendapatkan ujian yang begitu berat ya Allah, siapa tahu kami akan mendapatkan di kemudian hari ya Allah. Maka ya Allah, jauhkan itu semua dari kami dan dari mereka semua ya Allah. Ya Allah, dengan keberkahan majlis mulia ini ya Allah, pandanglah kami dan umat Rasul-Mu dengan pandangan kasih sayang-Mu ya Allah. Ya Allah, ampunilah kami dan orang tua kami dan guru-guru kami semua ya Allah. Ya Allah, ridhoilah kami semua ya Allah. Janganlah Engkau menjadikan kami orang-orang yang senantiasa hadir di majlis akan tetapi kami tidak bisa mengamalkan apa yang telah kami dapat ya Allah. Ya Allah, jika di antara kami ada yang memiliki hutang ya Allah, dengan keberkahan majlis mulia ini ya Allah, mudahkanlah orang tersebut dalam membayar hutang-hutangnya ya Allah. Jika di antara kami ada yang memiliki persengketaan, ada persoalan di dalam keluarga atau percekcokan ya Allah, dengan keberkahan majlis mulia ini ya Allah, berikanlah segera kepadanya solusi-solusi tepat dari-Mu ya Allah. Mengakurkanlah mereka semua ya Allah. Ya Allah, dengan keberkahan majlis mulia ini ya Allah, jika di antara kami ada yang jauh dari-Mu ya Allah, dekatkanlah kepada-Mu ya Allah. Anak-anak kami ya Allah, putra-putri kami adalah titipan dari-Mu ya Allah. Sungguh ya Allah, kami tidak mampu untuk senantiasa mengawasi mereka selama-lamanya ya Allah. Sungguh kami tidak bisa mengawasi mereka dalam 24 jam ya Allah. Akan tetapi Engkau Maha mengetahui, Engkau Maha mengawasi ya Allah. Kami titipkan mereka ya Allah kepada-Mu ya Allah.
di sekolah-sekolah mereka, ya Allah, jagalah mereka semua. Di perjalanan mereka, jagalah mereka semua, ya Allah. Dan dengan perkawanan mereka, ya Allah, jagalah mereka semua. Jauhkan dari mereka hal-hal yang tidak baik, ya Allah. Hal yang mendapatkan murka darimu, ya Allah. Ya Allah, berikanlah kepada putra-putri kami, teman-teman yang senantiasa mengarahkan kepada mereka ketaatan kepadamu, ya Allah. Ya Allah, berikan kepada mereka teman-teman yang senantiasa mengingatkan mereka semua dalam ketaatan, salat, yang melakukan ketaatan dan kedermawanan, ya Allah. Dan ya Allah, ya Allah, husnul khatimah, ya Allah. Kami mendamba semuanya adalah husnul khatimah. Dambaan kami adalah husnul khatimah, ya Allah. Mati dalam keadaan iman, iman, ya Allah. Kami mohon kepadamu, ya Allah, matikanlah kami dalam keadaan kami salat. Matikanlah kami dalam keadaan kami sujud di hadapanmu, ya Allah. Matikanlah kami dalam keadaan kami mengaji Quranmu, ya Allah. Matikanlah kami ke dalam keadaan kami bisa menghadiri majlis-majlis mulia semacam ini, ya Allah. Dan matikanlah kami dengan husnul khatimah, ya Allah. Ya Allah, berikanlah kepada kami semuanya kemudahan untuk berucap, mengucapkan kalimat agung dan mulia ketika di akhir hayat kami, ya Allah. Kalimat agung dan mulia, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, alaiha nahya wa alaiha namut wa alaiha nub'atsu insyaallah ta'minal aminin, ya Allah. Sebagaimana kami engkau hidupkan, ya Allah, sebagaimana kami engkau hidupkan atas kalimat tauhid tersebut, ya Allah, matikanlah kami dalam keadaan bertauhid kepadamu, ya Allah. Dan kumpulkanlah kami beserta orang-orang yang senantiasa mentauhidkanmu, beserta Sayyidul Muhaidin baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Allah. Ya Allah, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa la subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Sinul Fatih li hadratin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Demikian kurang lebihnya mohon maaf dan mohon doa selalu. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Syukran gasiran kepada Al-Ustadz Zen, kepada beliau. Semoga Allah subhanahu wa ta'ala memberikan ilmu yang bermanfaat bagi kita semua. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sebelum kita tutup majlis kita, ada pengumuman sedikit. Bahwasanya majlis khusus muslimah pada hari Ahad siang ini, pada pukul 13.00 waktu Indonesia Barat di Lembaga Pengembangan Dakwah Al-Bahjah, Cirebon. Dan gebar syiar dan doa bersama menyambut Tahun Baru Islam 1 Muharram 1438 Hijriah pada hari Sabtu 1 Oktober 2016. Acara dimulai dengan konvoi syiar dari berbagai komunitas motor, mobil, dan pelajar pada pukul 15.30 waktu Indonesia Barat dari Lembaga Pengembangan Dakwah Al-Bahjah menuju Masjid Al-Falah, PG Raja Wali 11 Jalan Wahidin Kejaksaan, dilanjut dengan long march dari Masjid Al-Falah menuju Masjid Raya At-Taqwa Kota Cirebon. Acara maulid, tausiah, pembacaan bersama doa bersama doa awal dan akhir tahun serta zikir bersama. Dan kami informasikan dan kami himbau untuk membawa nasi bungkus untuk diri dan orang lain. Dan bagi yang ingin ikut berpartisipasi untuk acara ini, bisa mendatangi stand di depan yang sudah kami sediakan. Dan juga Maulid Akbar 1438 Hijriah bersama Majlis Al-Bahjah Satu Hati di Al-Bahjah pada hari Ahad 4 Rabiul Awal 1438 Hijriah atau tepatnya tanggal 4 Desember 2016 pukul 7.00 waktu Indonesia Barat di Lembaga Pengembangan Dakwah Al-Bahjah. Malam Cinta Rasul Sabtu malam Ahad 2 Rabiul Akhir 1438 Hijriah atau tepatnya 31 Desember 2016 pada pukul 20.30 waktu Indonesia Barat di Alun-Alun Kejaksaan Kota Cirebon. Dan bagi jamaah yang ingin ikut berpartisipasi untuk acara maulid ataupun muharram, ini bisa mendatangi stand di depan yang sudah kami sediakan. Syukran gasiran. Baik, para hadirin hadirat, demikianlah majlis kita pada pagi hari ini. Semoga bermanfaat dan berkah. Dan kami sebagai pembawa acara mohon maaf sebesar-besarnya jika ada kesalahan dan kekurangan. Mari kita tutup dengan doa kafaratul majlis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.